miscible d'indice N1 égale à 5 tiers, N2 égale à 4 tiers, et N3 égale à 3 demi. D'accord? Et d'épaisseur respective, le milieu 1, CE1 égale à 15 cm, le milieu 2 d'épaisseur E2 égale à 12 cm, et le milieu 3 d'épaisseur E3 égale à 12 cm. Donc, voilà le schéma. C'est ce que vous avez sur votre série de TD. Vous avez le milieu 1, vous avez le milieu 2 et vous avez le milieu 3. Donc, vous avez un poisson qui est au fond de ce vase. Et vous avez un axe orienté vers l'eau. Vous avez ce point qui est H1, ce point qui est H2 et ce point qui est H3. Et ici, vous avez l'air. Vous avez N3, vous avez N2 et vous avez N1. Et vous avez cette épaisseur qui est E3. Et vous avez cette épaisseur qui est E2. Et vous avez cette épaisseur ici qui est... Donc, ils disent que les liquides, c'est des liquides qui sont homogènes transparents, qui ne sont pas miscibles. Est-ce que vous savez ce que ça veut dire des liquides qui ne sont pas miscibles? Les qui ne se mélangent pas. Donc, si vous mettez deux liquides qui ne sont pas miscibles, chaque liquide va rester pour deux. C'est ça. Très bien. D'accord. Un poisson décoratif se trouve à 3 cm du fond, se trouve à 3 cm du fond du vase. Donc, on va changer la position. On peut juste changer ça. Le poisson, il est là. Elle est 3 cm. Voilà qui l'épaisseur E1, c'est 15. 2, c'est 12 cm. Et E3, c'est 12 cm. Est-ce que le schéma est clair? Voilà. Alors, la question. De quelle distance ce poisson paraît-il rapproché, bien sûr, ou éloigné pour un observateur regardant le poisson du haut du vase? Quelqu'un? Lina? Un observateur, quelle serait la position qui réchauffe? Donc, de quelle distance ce poisson paraît-il rapproché ou éloigné pour un observateur regardant le poisson du haut du vase? Je vais évaluer le poisson plus loin ou la plus rapproche. Bon. Étant donné que nous avons 3 milieux et nous avons 3 indices différents, le premier indice, c'est 5 tiers. C'est combien? C'est 1,6 peut-être? Et 4 tiers, c'est 1,33. Et 1 demi, c'est 1,5. Donc on passe. Celui-là, c'est 1,66. N2, c'est 1,33. Bon, c'est l'eau. Celui-là, c'est 1,5. C'est le verre. Le verre de la l'huile. Hein? D'accord? Il y a d'autres choses. Avec le verre de 5, l'huile aussi, etc. Bien. Maintenant, de quelle distance ce poisson paraît-il rapproché ou éloigné pour un observateur? Donc, qu'est-ce que je dois chercher? Je dois trouver... D'abord, Omar. Attends, on a P3. C'est quoi P3? Il y a l'image. Il y a P3. Ça veut dire rapprocher. Les gens qui disent rapprocher la lumière. D'accord? Déjà, tu as alien. D'accord? C'est une manière de... Parce que dans l'air, il y a la réfraction, il y a un milieu supérieur à 1. Donc, tu peux le rapprocher de toute façon. Il y a 3 milieux.
Donc, comment résoudre ce problème? Donc, ce que je dois chercher, je cherche H3 P3. Voilà. Ah ben alors algébrique, après je peux prendre le module, mais je ne dois pas utiliser autre chose que le dioptre. C'est tout simple, c'est très simple l'exercice. On se mettre. Après, je vais calculer le deuxième dioptre de P1 à P2, et puis je vais calculer le... Très bien, oui. Donc on va utiliser chat et utiliser ce que... On va utiliser chat et utiliser ce que vous avez dit. Vous avez donné la relation des dioptres D1, D2, D3. Lui, il a dit chat. Donc d'abord chat. هذا باش كنديروا هذه. هذه هو استيكاج هو فينيسيون. غنستعملوا شات نقسموهم نستعملوا علاقه D1 D2 D3 ونسالوا نزولوا واحد 3 سنتيم. ناخذوا هذا ونزولوا. Est-ce que c'est nice? So, donc on va utiliser d'abord chat. Ensuite les relations des dioptres. Ensuite on doit tenir compte بين وداك les bras. هذا راه كاين ماشي في القاع كاين 3 سم on va retrancher وحده. حتى هي شات ولكن bon. Donc j'utilise H3 P3. Pourquoi j'ai volontairement mis les valeurs algébriques? À votre avis, répondez-moi rapidement. Pourquoi c'est la valeur algébrique? Ma bridge, ça met les distances. Parce que dans les relations de conjugaison, je ne sais pas la valeur algébrique. Et toutes les relations de conjugaison, c'est qu'on fait les valeurs algébriques. D'accord? البارح كان شي حد في الكور قال لي علاش كناخذوا بسينوس خصك لو سينوس تاخذو اورينتي لا كان بوزيتيف ولا كان نيجاتيف سي با لا ميم شوز vous risquez d'avoir des signes en inverse donc H3P3 il y a H3 et donc je dois aussi penser que j'ai 3 dioptres donc avant d'arriver à faire ce travail là avant de faire ça je fais autre chose je vais considérer ce qu'on appelle la composition des images. Alors, pour faciliter l'exercice, pas pour autre chose, la composition des images. Quel est le point de départ? Quel est mon objet? C'est le poisson décoratif, n'est-ce pas? Ou quelle est ma finalité? Je suis le final. Il y a P3, d'accord? Mais, je me suis dit, un des sigma de 3 dioptres. On dit les dioptres. Donc D1, D2, D3. Donc on a dit D1, on a dit D2, on a dit D3. Pour se traverser les 3. Donc je vais travailler avec ce qu'on appelle les images intermédiaires. Donc P va donner P1 à travers le dioptre D1. Voilà, c'est important de savoir ce qu'est le dioptre D1. Donc, si je dis comme ROOR, ce n'est pas la même chose. Plus P2 à travers D2 et qui donne l'image à travers D3. Donc, c'est comme si je fais ça. Donc, j'ai un objet qui donne une première image intermédiaire sans intérêt. Mais pour le calcul, elle a l'intérêt. L'image intermédiaire devient objet pour le dioptre D2. D'accord? Il va donner P2. Et ce P2 devient aussi un objet pour D3 qui va donner l'image définitive. Est-ce que c'est clair? D'accord? Donc vous avez compris ce que j'ai fait. Donc j'utilise D1 entre P et P1, j'utilise D2 entre P et P2, P1 et P2, j'utilise D3 entre P2 et P3. Donc on dit la lumière qui va du bas vers le haut parce que l'observateur contrôle un dos, donc machine qui range un dos. D'accord? Donc, le dioptre D1, شنو dioptre D1 شنو هو D1 عطيوه لي كتبوا لي شنو هو le dioptre D1 هو le dioptre N1 نتوما فهمتوا N2 وهنا D2 شنو هو
دي توجي من هنايا ان 2 ان 3 وهذا دي 3 دي ان 3 راه سيتي با غير هكا كنت كنقول لكم ردوا بالكم في لابيلاسيون ديال الديود باسكو تحددوا الديود واش منين جاي الدور وفين غادي سي بون دونك فوالا سكون دوا فير on doit faire ça donc déjà j'ai fait un H2 H3 donc ما تنساش غير عنده 1 دونك كندوزو من هذا لهذا من هذا لهذا من هذا لهذا كاينين 3 العلاقات غنديروا الشال وخص يكون عندنا الشيما ونكتبوا العلاقات وعاد نرجعوا نديروا الفينيش ونقصوا داك 3 سنتيمتر ونبقاو نتيجه اسكو سي كلير دونك هذه مع انا ملي كتكون عندي هذه القيمه الجبريه سا بو ايت بوزيتيف و نيجاتيف ما عرفتش ولكن راه باين هنا كي غتكون راه باينه اش 3 بي 3 خصها تكون نيجاتيف ومنين نبغي لا بروفوندور غادي ناخذ لا فالور اكس راه باينه تما في الشيما نيجاتيف بيان سي بيان دافوار بوزي لا كيسيون ميرسي لا كومبوزيسيون ديماج صافي فهمنا ماتنون غادي نمسح هذه وغادي تقولوا لي هذا ما بين بي و بي 1 شنو هي العلاقه اللي غادي ندير عادي شي سكون ا في بور لو ديوتر tout à l'heure غادي نعطيكم العلاقه راه كتنساو شي هي h a prime sur n prime égale à ha sur n يلا باش rafraîchir la mémoire donc ici P فين الميليو كاين P فين الميليو P شنو هو الميليو ديالو regarde donc هنا غادي نديرو entre parenthèses N1 P1 فين الميليو ها هو P c'est-à-dire pardon نديرها P و P1 هنايا خص يكون N2 و P2 وهذا ودابا سهله طبق هذيك على هذه وما يمكنش ما نبقاهاش ودير شغل ساليتي اسكو سي تو ولكن ما ديرش الشيما ما ديرش لا كومبوزيسيون ديماج واخا دير شغل ممكن تخرب ولكن الا كنتي دابط الامور ما ديرش هادشي الصوبه سون بروبليم خاصك باسكو كون tu fais ça c'est toi qui choisis les points intermédiaires خاصك تعزل لي بون بوين ملي كتحط الشيما بحال هكا سهله القضيه دونك هنا عندي H1 هنا عندي H2 هنا عندي H3 دونك عندك كدير ما يمكنش ما تلقاش الحل دونك الي لا بروميير ايكواسيون شنو هي هنايا H1 P1 sur égale à H1P sur N1 voilà si on met P العلاقة الثانية شنو هي H2 P2 sur N3 égale à H2 P1 sur N2 العلاقة دابا هذا عطاني هذا عطاني هذه وهذا عطاني هذه وهنا H3 P3 sur 1 égale à H3 P2 sur N3 vous voyez comment ça devient difficile quand on connaît la relation. Donc, on a juste besoin de savoir la relation. On n'a même pas besoin de savoir comment démontrer la relation. Vous connaissez la relation, vous l'appliquez. Mais, quand on fait la démonstration, on maîtrise la relation. qu'il y a une nuance. نكون حافظ par cœur ما عارف منين جات سي ديفيسيل. مي الا كنتي عرفتي لا ديمونستراسيون واستعملتيها كتولي عاديه. ودابا هنا بغيت هنا H3 P3 غنستعملها اون فونكسيون ديال هذه اسمع ومن بعد هذه هي هنا نستعمل هذه وهي هنا نستعمل هذه وساليتي. دونك الا كنتي فاهم ليكزارسيس وفاهم شويه لوبتيك ما تحتاجش هذا الشيء غتكتب سي H3 P2 H3 P2 ما كتبانلكش انت P2 خصك كتكتبها داكور بلس P2 اي H3 P2 بلس عندك H3 P2 H3 P2 لا باش ما نضربش ليكم شويه ماشي بزاف H3 H2
plus H2 P3 ياك صالحة وين هذه شارج صح هذه في الجوع دونك ولكن H3 P2 كاينه هنا ياك لا H3 P2 حتى هي خصني نخدمها فهمتي دونك هنا خصنا ندخلو هي غتجي خصنا ندخلو H1 دونك H3 P2 دابا هذه غتعطيني هذه وي و H3 P2 دونك H3 H2 P3 صحيحه دونك هذه ما عنديش مشكل عندي H2 H1 ولكن بلاتي ما ننساوش H2 P3 فين هي H2 P3 H2 P3 H2 P3 خاصني نستعمل فيها حاجه اخرى باش نوصل لهذه باردون هنا هذه merci d'accord donc H2P3 هي هذه je vais فين هي هذه سي H2P2 و H2P1 انا ما نسبتو كاع ما بديتش بون كابون H3P3 H2P3 déjà mais H2P3 ما عنديش خاصني H2P3 ممكن نكتبها هي H3H2 plus H2 bon غادي نديرو autrement c'est la même chose là d'une autre manière je vais commencer par la dernière هادي هنا H3 P2 P3 pardon H3 P3 شنو هي H3 P3 هي شنو s'il vous plaît suivez avec moi H3 P3 égale à H3 P2 sur N3 égale à 1 sur N3 وهذا H3 P2 وهذا H3 P2 égale H3H2 plus H2 P2 دابا عاد وهذه غناخذها من الثانيه وعاوتاني شارج عاوتاني ناخذها من الثالثه دونك 3 fois شارج 3 fois la relation c'est bon هادشي السؤال دونك هكا دونك égal à 1 sur N3 facteur de H3H2 plus 1 sur N3 وهذا H2P2 هي N3 على N2 regardez N3 على N2 H2P1 هذا عاوتاني شارج عاوتاني علاقه اخرى وصافي دونك vous devez démarrer ماشي حيت الا مشيتي من شارج بوحديتك وما عندكش هادو في لا فيزيبيليتي ما تبقاش بديت تخرب بزاف باش تخطط الشارج هكا با ايفيدون d'accord donc tout va bien donc H2P1 donc est égal donc H3P3 égal انا بغيت بحال هادي ولكن فرنسا هادي بحال بون ما عندنا مشكل هادو سالينا ولا ثاني شويه ديسباس H3P3 هي 1 sur N3 شنو هي H3H2 شنو هي H3H2 H3H2 شنو هي H3H2 moins E3 هي moins E3 هذه هي moins E3 مشات هذه برك من بعد plus 1 sur N3 هذه مع هذه مشات بقات 1 sur N2 d'accord facteur شنو هي H2P1 H2P1 هي H2P1 هاي H2P1
H de P1 هي هذه. عندي ما ندخل H de P1 استعملها من هنايا. ما ندخل. عندي ما ندخل. عرفت باش ما نزيدوش دي لين دو بلس. H de P1 هي هذه. هي N2 sur N3. N2 sur N3 fois H de P2. ما رجعتش فيه. H de P2 استعملناها. بلاتي H de P2 هي H de P1. لا. لا صح. باسكو هذه استعملناها ديجا هنايا. هي H de P1. دونك هذه استعملناها. دابا خصنا هذه فوالا إلى ريزون. دونك 1 sur N2 H de P1 خصنا ندخلو الشرط باش نستعملو هذه. سبي ديزولي. راه الثالثة. دونك هي عندك صح H2 H1 plus H1 P1. برافو. ميرسي. Très bien. Donc, هذه شنو؟ هي moins E3 sur N3 plus 1 sur N2 facteur de ça. شنو هي H2 H1 H2 H1 moins E2. Donc هنا moins وكتولي E2 plus 1 sur N2 H1 P1 H1 P1 هي H لا H1 P1 هي N2 sur N1 H1P. دونك استعملناه دونك هادو جا. اي باش من عنده صح كنا غنزيدو اون لين دو بلوس على رجعنا وكنا غتبان باسكو ما يمكنش نبقاو غادي كنعاودو لي كالكول. دونك H3 P3 égale à moins E3 sur N3 moins E2 sur N2 وهنا 1 sur N1. D'accord. Plus 1 sur N1 H1P. H1P. شنو هي H1P؟ هي هذه. ديروا شرط. هي H1P. H1P هي H1P هي H1 oui. دابا بغيتش نعوض انا بغيت ندير لي فورمول. هي H1P هي أسطر عندهم الفوق. أي لا H1P هي H1 اللي هنا موازا. Ça revient au même. Donc c'est le cas en fonction de E1. هذه E1. وانا بغيت نحد هنايا. Donc il y a E1 il y a E1 moins 3. Moins 1 دابا ها انت كنهضر على فالور الجبري. هاد H1 هذه H1P هذه H1P نازله نيجاتيف نازله في الابسولي ديالها هي E1 moins 3 وخصها تكون عندها موان. دونك هي موان E1 moins 3 في النتيجه هي ناقص. ما بغيتش نكالكول بغيت ندير العلاقه. هي موان E1 facteur moins E1 moins 1 sur N1 facteur de E1 moins 3. هذه H3 P3. Alors E1 moins 3 هي 12 والنتيجة هي moins 12 ولكن العلاقة شكل والابليكاسيون شكل آخر. دونك ابليكاسيون نيميريك شحال هي H3 P3 هي moins 12 لا ماشي moins 12 moins 12 sur c'est 3 demi moins 12 sur 4 tiers moins 12 sur 5 sur 3. شحال
24 على هذه هي 24 على 3 هي موان 8 وهذه هي 36 على 4 هي موان 9 وهذه 36 على 5 هي شحال؟ هذه هي 24 على 3 هي موان 8 36 على 4 هي موان 9 و 36 على 5 شوف شحال هي موان هي هذيك دونك هذا الحساب واحد اللي هنايا داكور دونك موان 24,25 alors la question c'était de quelle distance paraît-il éloigné ou rapproché pour un observateur. Donc, qu'est-ce qu'on a calculé? On a calculé H3, P3. Donc, le poisson a Wadana. Bon. Le poisson a du point de là. P' ou la P3? Donc, le poisson a Wadana. Donc, on a calculé Hadi. Donc, de combien? راه ماشي هذا هو الجواب هذاك راه الكالكول خاصنا نكالكولي هادي ها خاصنا P3 هي اللي نجبدها فوالا ندخلو اس 3 المهم دخل اللي بغيتي ليسونسيال سي كو عندك هذه اللي خصنا نكالكولي هذه بالنسبه للوبسيرفاتور قرب ليه هذه اللي خصنا نكالكولي دونك اون دوا كالكولي quand vous voulez on doit calculer quoi? On doit calculer la réponse. On doit calculer cette distance. P3P. Je dis distance, là. Distance. Hein? P3P. Voilà. Distance. Alors, c'est égal à quoi? Égal. On va faire chaque. P3P égale à P3H3, là on dira Nishan, oui, plus H3, H3P عندي, H3P, il y a, donc P3H3 شحال هي؟ la plus, là la plus, P3H3 il y a 24, 25, plus لا ما غاديش تعطيني ها لا بيترو لا خصنا بلاتي ولا موان 3 لا خصنا من الاحسن ناخذوها فالور الجبري وعاد ناخذوا لا فالور ابسولي ديالها مش غتعطيك هنا هذا بي 3 اش 3 بي شنو هي اش 3 بي ما تعطيكش هذيك راه هذيك اس ام بي لكن هنا واش هنايا عندي 24 دابا تنشد هذيك اس ام بي ونزيد عليها اس 3 اس 1 اس 3 اس 1 بلس اس 1 بي غتعطيك اس 3 دابا سمت لي خاصني نجبد هاد لا فالور سي بلو سامبل الا خديتها بلا فالور الجبريك باش نعرف شحال الا درتها هكا غتخرج كثر واخا ما بغيتي تخليها هكا ديستونس شنو شنو هي اش 3 شحال هي اس 3 اس 1 اش 3 بي هي اس 3 اس 1 بلس اس 1 بي اذا ولا تبدا اس 1 ولكن الا درتي ديستونس غتكون كثر ما يمكنش وما يمكنش تزيد هذا شي بوزيتيف غادي يدخل 70 سنتيمتر ما يمكنش خاصك تخدم بلي فالور الجبريك باش تعرف لا فالور اكزاكت وديك الساعه تاخذ الشارب كديرها كي كديرها حنا درنا بليس واحد ونديرو هذيك كامله نزيدو عليها الاخرى عطيناها دابا بي 3 بي اللي كاينه الا درتها هكا دابا هذا صحيح هذا صحيح ما كاين مشكل بي 3 اش 3 يبقى ندير لها هنا 24 بلس بي 3 اش 3 صحيح و اش 3 بي دير لها اللي بغيتي ديك الساعه اش 3 بي عاد قول لي شنو غادي هذه هي اش 3 اش 1 زيد اش 1 بي هي شحال هي اش 3 اش هي اش 3
H3, H1, il y a moins moins 24. Il y a il y a moins 24 cm. Zid. H1P, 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 il y a moins 12. صحيح. اما بلا لا فالور الجبريك ما تعطيكش تعطيك دي فالور اللي يتزادوا ما يمكنش انت بتيجي بتيجي ديستونس ما تعطيكش حاجه كبيره. دونك فين سو كالكول s'il vous plaît finish. دونك هي موان 12 سنتيم. وهو هذا الجواب صحيح. دونك 24 من موان 24 بقات 20.25. هذا هو الجواب صحيح جو بونس. ولا 11 حيت موان لا غادي تكون هذه خصها تنقص من 12 هي موان 11 سي سا 75 شي حاجه بحال هكا صحيحه جو سي با خصني نخرج على سير وفين شنو كوريجي باش تعرف كالكولاtrice